So hey guys, welcome back to another video. Tini ni video wngkha finally chwng tini khaina nai tongo part 5. Onek khusi, norok bo onek comment khaika ani vlog o, hwnkhe video o comment khaisuka part 5, part 5, part 5. Finally chwng part 5 khaina nai tongo, onek khusi. Tamoni bagwi kisisa ler thangkha chini oro location phainani, watwi miya horni simi watwi rimani, so tabuk se kisa kisa thakjak, thakya ko, haiphano kisa kisa kwlai tongo ta, tophano chwng khaina nai tongo, tini wngya khe khwna nana hinwi tongo. Tei joto baino norokno kisa kisa kok sarinai, borokni bwkha rogo tabuk rok bahai wngwi tong. Finally part 5 chwng khaina nai tongo, haiya de ba? Khe borokno bo to kisa swngna nangnai, haiya da? Hinkhe swngnai bising bisingo, mane borokno kok swngnai, hinkhe phaidi chwng tabuk finally shoot kisisa naisinai. Oh, ang hingkha nono bolong rok tongwi de, thampu barjagwi de, malaria de wngwi tongo hinwi se. No. Rang chai twijak. Nwng khe tini tamo aswk khibina selejagwi tongkha ba abono. Mui ruti khe chai paikha, mui kwbangma hwnkhe khibina sele tongo. Hinkhe chadi ba. Tabuk oroni shoot khe pai thangkha, chwng tabuk thangwi tongo next location o, next location tamo. Orono gana no iko borok khe ani swkang swkang sogwi paijak. Khe tini aswk time kwrwi hinwi so dakti dakti joto shoot nai tongo chwng jeswk manta. Tei khwna bo chini shoot tongo, soni bo tongo. Jeswk man chwng dakti no pairani try khainai. Khe phaidi nailai gana. Yeah, I can't even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me 'cause I'm freezing? If you want to see me, it's 'cause you miss me. You say that you will love me every night and day. And I promise you that I will do the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love. And I like when you say I'm the one, you're so easy to love. जिएंगे, मोहब्बत करेंगे, मोहब्बत, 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 मोहब्बत। Ke? तुम्हारे सिवा इतना Hinkhe, Nepali? Ihi, no. Hinkhe nwng tini bahai nangkha, finally, aswk dinni pore part, sorry, part 5 khaina nai tongo. Part 5 khaina nang, ekdom selejak ang. Tamni bui ba aswk. Haiphano? Ihi, mane ang sana muchungmani kok kahai se, bui aswk khe mane request rok khaika, part 5, part 5. Nono bo to bui text rok, nini dol rok text khai rok saka na. Sajak obo to, obviously sajak no. But haiphano mane location kaisa o, kaisa o, kaisa o, kaisa o mane bar bar phaikha khe sele thango. Ya to mane sele o ta. Obo to thik no. Tai chwng part 1 ni siming khai phai tongo, part 2 jora. Same jaga no. Location, location. Hingke sele thango ta. Hingke kwtal location rok naina muchungo. Obo to. Ke te part 5 ni bagwi kuno kichu de sana muchung? Part 5 sanai. Ande part 4 ni slai, part 3 ni slai, part 1, 2 ni slai teibo interesting nai norok naidi. Nai hingke sai manai. Tai chwng obo teibo tal unique khe twi tongo. Omo bagwi norok belai kheno interest nangnai. Do hingke tini ni bagwi aswkno teisa. Bye bye. Hingke friends rok, tini ni bagwi aswkno hingke norok to SPO ni buhuk twi khna kana video ni beparo. Haiphano tini first day khna teisa malai phiyano hingke hor bo wngkha, sal bo thangkha. Hingke jotono nogo thanani bagwi hingke mwnai Khumpui bo bini kisa no khakchal hingke bono bo toni rina nango. Hwnkhe tini ni bagwi aswk no, teisa malai phiya no, teisa next day shooting o. Hwnkhe bye. You're easy to love.